Яқшымбет ауылында туып үсеп, бүгінгі күнде Мұрак ауылында ғұмыр итүсе Зүлфия Ғафуриян қызы Аллағуатова өзінің 55 яшьлек матур юбилейін билдәләй. Қадірлі біз, һин безнең өсөн дөньялағы иң изге, яқты, күңелле, сабыр холыклы, мәрхәмәтле, газиз кеше. Һин таянысыбыз, терәгебез, яклаусыбыз, хаклаусыбыз. Атайыбыз менән безне, ике балагызны тәрбияләп үстереп, белем алырга ярдәм итүегез өчен, дөньяла югалып калмас өчен бар көсегезне алганыгыз өчен мең рәхмәт әйтәбез. Әсәйебез телде йотырлык тәмле ризыктар бешерүгә лә оста, ул эшләренә лә маһир. Һәр береһенә кәңәшләрен биреп, ярдәм кулы һуҙып яшәй. Һөйөклебез, һиңә һаулыктың иң ныҡлыһын, ғүмерҙең ҡыуаныс, шатлыҡтарға мөлдөрәмә тулыһын теләйбеҙ. Киләсәктә лә атайыбыҙ менән бер-берегеҙгә терәк булып, тормош ауырлыҡтарына бирешмәй, балаларығыҙҙың һәм яҡындарығыҙҙың изгелеген күреп, бәхеттәренә һөйөнөп, именлектә оҙон-оҙаҡ йәшәргә насип итһен. Барлыҡ яҡшылыҡтарың, йөрәк йылың, наҙың, ярҙамың өсөн сикһеҙ рәхмәтлебеҙ. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ. Тормош юлың һәр саҡ балҡып торһон, яғымлы, шат булһын күңелең, оҙон ғүмер, бәхет, шатлыҡ менән бер ҡайғыһыҙ үтһен ғүмерең. Ҙур бәхеттәр юлдаш булһын һиңә, көндәреңде шатлыҡ биҙәһен, сәләмәтлек, ярты бәхет тейҙәр, ошо бәхет ситләп үтмәһен. Иң изге теләктәр менән тормош юлдашың Венер, ҡыҙың Әлиә, улың Әнүр, кейәүең Илшат, ейәндәрең Илнар һәм Раян. Хөрмәтле Зөлфия Ғафуриян ҡыҙы, яҡындарығыҙҙың тәбрик һүҙҙәренә беҙҙең ижади төркөм дә ихлас ҡушыла. Һеҙгә сәләмәтлек, имен киләсәк, алһыу таңдар теләп, йыр бүләкте һеҙҙең тарафтарға юллайбыҙ. Рәхим итеп тыңлағыҙ, юбилейығыҙ мүбәрәк булһын. Көтә көндә әсәй балаларым, ныҡыт һалып, өҙөлөп, һағынып. Көткәнеңде белеп, ваҡыт табып, беҙ ҡайтабыҙ һиңә ашҡынып. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп. Изге доғаларын уҡып, әсәй аҡ теләктәр теләп оҙата. Иҫән генә бер үк йөрөгөҙ һеҙ тейеп, беҙҙең өсөн һәр саҡ ут йота. Әсәкәйем, иҫләп йәш саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларың изгелеген күреп.
Иҫләп яшь саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларын изгелеген күреп. Әсәкәйем иҫләп яшь саҡтарын, йырлай беҙгә моңло бишек йырын. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларын изгелеген күреп. Йәшәсәй шатлыҡтарға күмелеп, балаларын изгелеген